Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Yang kita sama-sama muliakan, hormati sahibul majlis, Ananda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Raksanjani, Lc., Spdi. Nggih, tunasan, mudah-mudahan segala ruan niat hajat beliau diijabah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait tiang pelungguh sami saq rauh hadir majelis niki. Amin. Allahumma amin. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, mami-mami tiang, niniq-niniq tiang, bapak-bapak tiang, inaq-inaq tiang saq selapuq. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetap dalam lindungan naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa sampai jelo niki, alhamdulillah, pelungguh tiang sami dalam keadaan sehat, dalam keadaan berkesempatan, sehingga alhamdulillah, pelungguh tiang sami boleh rauh hadir untuk bersama-sama, nggih, lanjutan ruan tat saq ngiring saling nasihat, ruan tat saq ngiring saling cerita, ruan tat saq ngiring saling peringet. Saq tentu saling cerita, saling peringet niki mudah-mudahan ade saq tetep tiang pelungguh inget rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maratur sesampun liwat, Bapak Ibu. Lueq semeton jari sehat. Laguq sempat, nggih, ah? Nggih, laguq sempat. Maratur tiang wiq to leq majelis. Nggih, Bapak Ibu. Dengan saq repot isiq due bande, dengan saq repot isiq pegawean, dengan saq repot isiq anak jari. Iya, manik neneq. Itulah orang-orang yang rugi, Bapak Ibu. Allah. Nggih, ndeq tiang kena menu. Allah bemanik leq sopoq ayat, saq kena sai-sai dengan saq repot. Ndeq niniq sempat, ndeq mauq hadir lo ngaji, ndeq mauq hadir jok masjid, ndeq mauq. Nikilah orang-orang yang rugi. Iya. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Itulah orang-orang yang rugi. Nggih, selamat datang Pak Kiai Haji Mubarak. Nggih, tafadhal. Niki Bapak Ibu, alhamdulillah, pelungguh tiang termasuk dengan-dengan saq beruntung. Nggih, kembeq napi matur menu, ndeq termasuk leq golongan saq temanikan isiq Allah, saq repot isiq pegawean, saq repot isiq anak jari, saq repot isiq due bande, saq repot isiq ape. Nah, berarti pelinggih tiang niki sudah bisa memilih, memilah, nggih, membagi waktu pelungguh tiang sami, sehingga pelungguh tiang sami boleh rauh dapat hadir di majelis niki. Itulah orang-orang yang beruntung. Alhamdulillah. Sehingga Bapak Ibu, dendeq tiang ndeq ngaji. Anu ngaji tuan masih ini tutoran. Ngaji masih ini kudu orang. Kaling kendi ngaji. Nggih. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, pelungguh tiang saran ngaji niki ja harus istiqomah. Nggih, istiqomah, Bapak Ibu. Nggih, yang lueq, yang kediq kancet silaq, adin tengah ngaji. Nggih, tiang Ibu, nggih, lamun nyangke musim merawi ngerampeh, kadang-kadang sedih. Napi siq sedih? Nggih. Pade kelueq teken. Teken majelis kedai sakanceng, ya. Pade sekeq-sekeq, muk suruh nempe, coba tempe. Pade sekeq senangah teken dia. Nyacap pade sekeq. Lamun musim laguq, nggih, insyaallah, dia mun selesai repot, ya, Bapak Ibu. Lalu mete masih kewajiban, nggih, kewajiban mencari nafkah. Adin araq isiq tiaq beramal. Adin araq jari biaya tiaq lalu ngaji. Ya, niki kita perniat, Bapak Ibu, nggih, alhamdulillah. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Dakaq kesaq menu kekereng tengaji, Bapak Ibu. Tetep tehadir leq majelis. Maraq base Tuan Guru, tasaq tecerita, yen tan tejelasang siq ulama leq dalem kitab, sai-sai hadir leq sopoq majelis, sok makem sembahyang sunat 1000 rakaat. Makem sembahyang sunat 100 rakaat, dan lain sebagainya. Lueq penjelasan ulama. Laguq, Bapak Ibu, takam semenu kerajian hadir leq majelis ilmu, muq ndeq sembahyang, atau ndeq kenaq entat sembahyang, laguq rugi dah kita. Kan menike dah. Ndak, termasuk dengan masih saq rugi. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu rahimakumullah, adeq saq ndeq rugi. Hadir leq majelis, tecerita ruan fadilah sembahyang, tecerita ruan entat sembahyang, tecerita ruan fadilah jamaah, tecerita ruan fadilah sedekah, dan lain sebagainya. Nah, muq taun tegaweq, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Niki ya paling bagus. Laguq khusus masalah sembahyang. Dakaq semenu kekuatan bersedekah, Ibu. Menu kekuatan hadir leq majelis ilmu, Bapak. Laguq ndeq sembahyang. Rugi, rugi. Nggih, rugi. Laguq rugi. Tempo. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, nggih, kita saling mengingatkan. Ndeq ke mengajahang, ndeq ke menggurui pelungguh sami. Hanya kita saling mengingatkan. Yakin ke Bapak Ibu, napi saq tebukaq, napi saq tatoren, napi saq base Tuan Guru, wah tedoan dait. Laguq kadang lupa. Oh, tetu. Demet tebaraq ya. Oh, tetu. Lupa. Saran te manusia. Apalagi maraq pelungguh tiang, Bapak Ibu, saq lingsir-lingsir. Tiang be maraq meniki masih nane bace bareh, masa telah bareh. Nggih. Malik telu kita. Nah, niki ruan saran tuah toh. Nah, karena itu, Bapak Ibu, mele kereng-kereng saling peringat. Itulah yang dimaksud dengan pelungguh tiang istiqomah. Sehingga istiqomah bahasa Rasulullah araq telu macam dateng perintah istiqomah, Bapak Ibu. Saq pertame istiqomah bil hal. Istiqomah isiq entan, isiq pegawean pelungguh tiang. Berembe tan istiqomah isiq pegawean, termasuk maraq ruan kehadiran pelungguh tiang. Girang hadir leq majelis, kereng-kereng hadir leq majelis. Girang-girang jok masjid, girang-girang hadir berjamaah, girang-girang leq majelis ratib, girang-girang majelis Yasin, dan seterusnya. Nikilah termasuk dengan-dengan saq, nggih, dengan pegawean, istiqomah isiq pegawean. Maraq ruan niki. Saq kedue, bahasa Rasulullah, istiqomah bil lisan. Istiqomah misi elaq. Berembe tan istiqomah siq elaq, Bapak Ibu? Tiang pelungguh istiqomah adeq lueq-lueq entat kawih elaq niki berzikir, beristighfar, berselawat, baca Al-Quran, dan lain sebagainya. Muni saq solah. Nggih, niki termasuk pelungguh tiang yang istiqomah bil lisan. Nggih, istiqomah isiq uni, isiq elaq, secara kasar, Bapak Ibu. Nggih, sehingga lueq cepet jari. Nggih, beduwe elaq laguq langah kawih beristighfar, langah kawih berzikir, langah kawih berselawat, apalagi nak baca Al-Quran. Enggak dong kawih papah sili, Ibu. Papah sili je silaq, baik. Mula lancar, ya. Laguq coba silaq lamun zikir, kok apot terus. Nah, niki ruen. Saq ndeq istiqomah bil lisan. Nah, niki Bapak Ibu, saq ketelu masalah Rasulullah istiqomah siq ati, bil qalbi. Berembe tam istiqomah siq ati Bapak Ibu, adeq tetep nggih ati seni nggih ndeq kanggo suuzon. Nggih, ndeq kanggo suuzon terhadap Allah maupun suuzon terhadap sesama manusia. Manusia. Ndeq kanggo berburuk sangka lah Ibu. Nggih, ndeq kanggo berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga araq leq sopoq manik penjelasan leq kitab Durratun Nasihin, nggih, saya akan berikan terhadap hambaku, manik Neneq, apa yang dipersangkakan kepadaku. Ya, Pak, ya, manik Neneq. Dalam arti lamun pelungguh tiang sami berprasangka lengeq buruk, arti wah, ndeqne teterima wah sembahyang kan siq Neneq. Ndeqne teterima wah doa siq Neneq. Berarti kita berdoa bahwa Allah tidak menerima pegawean tiang pelungguh. Jadi Allah akan memberikan apa saq unin tiang pelungguh. Nah, niki. Sehingga ndeq kanggo Bapak Ibu. Nggih, ndeq kanggo di dalam hati tiang pelungguh sami akan menganggap, wah, ndeq terima dia sembahyang. Wah, ndeq terima dia gendak selalu ngaji baru. Nggih. Laguq saq paling parah Bapak Ibu. Nggih. Ndeq bae saq ndeq lumbar ngaji siq lantaran ndeq bedoe kepeng. Nggih, nggih, niki. Sehingga araq telu temanikan istiqomah Bapak Ibu. Nggih. Istiqomah siq pegawean, istiqomah siq elaq, dan istiqomah siq ati. Bau siq terima nih, Bu? Ah, nggih. Ah, niki. Nah, mangkin bahas sekediq Bapak Ibu tentang sembahyang. Maraq atur saq baruq, datang kereng ngaji mangkin hadir di majelis, besedekah laguq ndeq sembahyang. Laguq rugi. Nggih. Nah, berembe entan tadi saq bagus. Ruen entan teterima sembahyang Bapak Ibu. Nggih, tejelasang leq kitab niki, nggih, bahwa, nggih, من صلى الصلوات الخمس مع الجماعة فله خمسة أشياء. الأول لا يصيبه فقر في الدنيا، والثاني يرفع الله تعالى عنه عذاب القبر، والثالث يؤتى كتابه بيمينه، والرابع يمر على الصراط كالبرق الخاطف، والخامس يدخله الله تعالى الجنة بغير حساب ولا عذاب. Nah, niki manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknaan diriq mah ibu silaq. Dait nggih, Bu. Maknaan diriq, artian diriq mah hadis niki kena. Dait nggih. Oh, ndeq dait, nggih, silaq. Paran mau dait. Nggih. Jari Bapak Ibu, nah, aden tesaq pelinggih tiang saq aran teq mati niki lueq perjalanan temati, Bu. Memparan, lueqan, repotan temati sebenar. Nggih, lamun telueq lalo urusan. Laguq lamun ndaraq urusan, ndeq tuah ompet batur, ndeq tuah bait tanuq batur, ndeq tuah, pokok ndeq tuah zalimi batur. Ndaraq, nggih, enggaq poroq tuah ibadah inget dok Neneq ya. Ndaraq pegawean leman tuh. Karing meq edem wah barang penganten istirahat. Nggih. Laguq lamun lueq lalo urusan, Ibu. Lalo tengaji, tulangan, iur batur. Tulangan bait, geteq batur. Serioq tantap batur maiq ruen, lalo tebau. Oh, dait jejetan, makin jengkah. Oke. Lueq urusan teh, Ibu. Ani, mun saq lueq urusan niki tentu sangat repot, Ibu. Lain mengedek tolong ndeq araq. Ya kance lain beketuan ndeq araq. Nggih. Mok sai bae ya tolong, Ibu. Lain nani siq amal ibadah. Mok saq paling hebat, saq paling dulu tampil leq tiang pelungguh, lemaq saq bela pelungguh tiang adalah sembahyang. Ingat, Bapak Ibu. Sehingga kunci selapuq ibadah tiang pelungguh adalah sembahyang. Lamun sembahyang tiang pelungguh kena bagus teterima siq Allah, insya Allah, entam saq lumbar ngaji, entam saq besedekah, entam saq puase, entam saq umrah, entam saq haji, entam saq zikir, entam saq beselawat, insya Allah eaq milu solah. Laguq lamun sembahyang, Ibu, ndeq kena selap rentetan pegawean niki, ya, pacu dane terus isiq para malaikat. Nah, niki Bapak Ibu. Lamun berembe entan Bapak Ibu, maraq riwayat, nggih, ulama, tuan guru, guru-guru tiang pelungguh cerita. Nggih, sendeqman te menuju surga dait nerake. Nggih, yaq liwat juluq leq sopoq langan. Nggih, sopoq tete. Saq sanget isin terkenal aran sirik, tete Siratal Mustaqim. Jari maraq aran Siratal Mustaqim, berarti lurus. Ndeq araq bengkok. Laguq unin riwayat, nggih, sekian ratus taun taek. Sekian ratus taun datang, sekian ratus taun entun. Nah niki, walaupun saq tekene siratal, sirat kan tete saq lurus. Nggih, ya pun tunas kan. Ihdinas siratal mustaqim, berikan petunjuk jalan yang lurus. Laguq dalam riwayat, ndeq saq lurus maraq jalan tol, Ibu. Nggih, araq ton taek, araq ton turun, araq ton datang. Syarat tete siratal mustaqim. Mekonon muni riwayat, nggih, merangan isiq kelewat, nggih, kodeqan isiq uwat bulu, enjokan isiq perau. Nggih, mu iye tot nyerege-rege, Ibu. Mu to bawaq kesiapan syarat nerake jahannam. Subhanallah. Kire-kire Ibu ande meq bayangan ndeq te ngeri. Nggih. Muq pengoneq tengelayak, menurut riwayat Bapak Ibu, ande meq teriq, laguq mudah-mudahan jamaah niki ndaraq teriq leman tu. Ndaraq, nggih, yakin, Bu. Nggih. Laguq ande dengan teriq tu, Ibu, 700 taun dia ngelayang dulu. Nggih, yang komen lentuk tu. Bayangkan. Mendarat langat nyeberang. Waktu serung doang selaku. Ande secara irup, Ibu, ande secara irup di dunia, di teman dateng tu wah mati. Nggih, bayangkan nih. Siq ngeri, saya tipaq neraka, subhanallah. Laguq selapuq niki, Bapak Ibu, bisa dihindari. Nggih, bau, selahan niki, siq napi? Nggih, isiq pelungguh tiang gawe aran sembahyang. Berembe tante gawe sembahyang, Bapak Ibu, maraq baruq, nggih, sai-sai gawe sembahyang saq lime waktu dengan ma'al jama'ati, falahu khamsatu asya. Maka Allah ya ican, ya be tiang pelungguh kemuliaan, nggih, araq lime. Nah, niki Bapak Ibu. Lime dame tican kemuliaan. Isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq kunci maraq baruq, adin tiang pelungguh istiqomah, istiqomah bil haq. Istiqomah entan saq lumbar, lalu berjamaah, berjamaah. Nggih, laguq lamun ndaq sekali melalu. Oh, lemaq mu dateng metu mu. Ndeq ente tumar oneng kan lah. Ah, tuan nu base. Tulak ke bilih te protes kan. Tulak, enggak bae diprotes. Nah, berembe entan tebeng istiqomah, berembe entan tebeng kemuliaan, al-awwalu, saq pertame, Bapak Ibu, la yusibuhu faqrun fid dunya. Nggih, adin, insyaallah, ndeq meq tican fakir, ndeq meq tican kesepian, ndeq meq tican miskin. Nggih, secare batin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bateq kekepeng maraq saq baruq iniq ndeq bedoe. Beras iniq ndeq araq. Nggih, laguq secara batin, insyaallah, ndeq tuah merase miskin, ndeq tuah merase kurang, ndeq tuah merase kesusu, ndeq tuah merase kesepian. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu sila, adeq saq ngiring pelungguh tiang, istiqomah, dasar gawe sembahyang lime waktu secara berjamaah. Wasani, saq kedue, yarfa'ullahu ta'ala anhu azabal qabri. Insyaallah, pelungguh tiang yang tangkat ruan sikse kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun tematur kirang berembe ruan kedasar cara azab kubur. Kemudian saq ketelu, wasalisu yu'ta kitabahu biyaminih. Insyaallah, pelungguh tiang, ie tican catetan amal pelungguh tiang lemaq dari tangan kanan. Salaq sekeq bukti, salaq sekeq tande. Nggih. Ya kan sampai satu-satu ya dasar ni. Oh, engkah mun aneh mengandut. Maka kembe ngandut-ngandut menu. Ndeq jamaah, tiang ibu ampure niki maraq sejenengan. Ndeq ape cara kanak ni belang-belang raos ndeq. Laguq ndeq jamaah tiang. Oh, nyah tu balik lawan-lawan ngandut engkah buat ya. Dakaq kena setengah-tengah engkah. Ada jamaah tiang balik engkah terus. Silaq be ngandut, silaq. Adik sangkah kena. Nggih, nggih. Saq ketelu ni, Bu. Nggih, saq ketelu napi baru, Ibu? Saq ketelu napi entan tebeng kemuliaan siq Allah. Nah, no, Ibu ngendeng, mesaq ngendeng. Misal lain tetu ngandut. Ngupi ya. Ngupi. Ya. Wasalisu saq ketelu, yu'ta kitabahu biyamini. Insyaallah, ya, tebeng catetan lemaq Bapak Ibu bukaan diriq, Bu. Lemaq lebaran, maraq itu penebuan jelo sampai penyerepan jelo. Nggih, iye kebelo lebaran. Jelo Senin, tanggal 30 ni, jam 10. Saya hadir di Majelis Taklim Tempas, Hubbun Nabi Tempas. Mana itu? Araq terus. Hari Ahad, tanggal 29 Mei, tidak hadir di majelis lelung. Nah. Jelo Ahad di majelis taklim Tuan Guru Nuruddin Salim ada. Ha, ni tu. Mulai maq iye temenyesal ibu. Ih, kembe kene jok lelung. Oh, tu temenyesal. Sedih ya. Cemus. Emang misal ibu, mau gending-gending, gending penting. Semarang tong kosong catetan. Kembe kene lalu jok lelung. Haket deh dah dateng. Piran deh bedait deh zuriat Rasulullah. Munde, nah, menyesal lalu. Nah, penggitar ruan ibu serapu. Sedekah sebulan-bulan niki, Mas. Jelo Senin tanggal 30 Mei, saya bersedekah 2.000 rupiah. Malik menyesal tu. Kantong ke kending. Ih, kepikir 2.000 siq sedekah. Kepeng 50 lebih baik. Langsung petangga sesiwaq. Subhanallah. Nggih. Insyaallah, Bapak Ibu, tiang pelungguh ngertican kemuliaan insyaallah. Namun pelungguh tiang rajin istiqomah gawe saran sembahyang lima waktu secara berjamaah, berjamaah. Warabi'u saq keempat, yamurru ala sirat. Nah, niki. Nggih. Yamurru ala sirat kal barqil khatib. Nggih, niki ye tao paling hebat, Bapak Ibu. Nggih, insyaallah pelungguh tiang saq rajin gawe istiqomah bil hal, saq gawe sembahyang berjamaah lima waktu, yang liwat lemaq leq titi siratal mustaqim, berembe-rembe ke jurang, berembe-rembe ke nanjak, berembe-rembe ke lurus, Bapak Ibu. Ndeq bine, ndeq 100, Ibu. Laguq maraq kisah. Maraq pelungguh tiang mengkecek. Demen tepenganjeng, giliran Haji Maskanah mau nyebrang di titi siratal mustaqim. Demen nganjeng, cerep tepuni. Wah, saq ngengat-ngengat jamaah masih tu tak. Hei, tuan maka belin ke base. Oh, becah, kantih. Tantih ni, Bu. Lemaq siq Tuan Guru Rafsanjani, siq Kiai Mubarak, tantih ni. Barang pun teboyaq lemaq. Teboyaq bisi cinte ni di dunia sampai akhir. Teriwayatan ti. Dengan saq tame surge, setengahan. Setengahan suare umat Baginda Rasulullah. Nggih, saq araq masih bekuih tu di dalem neraka. Mohon, mohon, ya Rabb, mohon izin ya Rabb, masih araq ungkat tangisan. Umat, ya Allah. Mohon izin ya Rabb. Lalu boyaq. Lalu Baginda Rasulullah jok nerake boyaq. Ngelining boyaq. Mutu, tong keselek sopoq. Ndo julu, sai side? Oh, tiang. Nggih, Baginda Rasul, tiang niki jamaahnya. Haji Maskana. Boyaq-boyaq Haji Maskana. Lalo boyaq tiang. Jamaah tu tau keselet masih tu neraka. Nggih. Lalo tepete Bapak Ibu. Isiq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, mun sai ngiring Bapak Ibu, tiring isiq para tuan guru, sai pin jamaah. Nanti tiang pin jamaah, tiang ngiring Rasulullah. Subhanallah, mau berbiara kehebat. Mau tahu ngiring Rasulullah. Baru keturunan saq kepire jage Habib niki kance. Ya Allah, ditonidat Bapak Ibu. Mau kali bisa tentu ya iring cara Rasulullah. Rasulullah. Lalu kemalas Habib undangan masih ndaraq bae lumbar. Sandiq lumbar. Oh, nggih, lumbar niku. Ya, alhamdulillah. Laguq selapuq Bapak Ibu mauq barokah. Saya kira ada di majelis ya. Sing awi berdoa. Mudah-mudahan selapuq majelis, selapuq dengan saya kira hadir ke majelis, termasuk dengan-dengan seiring Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, terdoa Bapak Ibu. Alhamdulillah. Berarti pelungguh tiang dakam ndeq boleh ngiring laguq girang hadir di majelis taklim, majelis ilmu, maka termasuk dari golongan doa para habaib. Nah, iya si kemuliaan nggih. Nah, niki Bapak Ibu nggih, insyaallah pelungguh tiang yang liwat di titi siratal mustaqim niki secara becat. Ndeq te jaq tao maraq kisah Bapak Ibu, mana-mana ndeq teriq silaq. Ndeq te saq bajang ke, ya teriq. Mudah-mudahan. Laguq maraq terus sabar. Insyaallah, pelungguh tiang daraq saya ter. Wal khamisu, saq kelima, yudkhiluhullahu ta'ala al-jannata bi ghairi hisab wala azab. Mauq yaq tetamaq ojok surge, Bapak Ibu, siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq muah nyerang turus-urus, Ibu. Maraq terus sabar. Ndeq wah lueq entah dapat ndeq turus. Nggih, sampun ketika matur araq sopoq guru tiang, gaeq dan Syekh Sele PGA. Ie base, "Oh, tati, saran Mungkar Nakir nu pinaqan ediq," te base. Aduh, lebih tadah. Jari dong ada ngoneq sejelasan siq tuan guru niki, paham te jari. Nggih, tetu. Lamun ndeq araq pegawean saq salaq, Bapak Ibu, saya nurus siq Mungkar Nakir niki, napi ye nurus? Kan niki secara logika. Laguq sing lueq entan dapet lueq urusan te. Coba bisina. Mun ndeq araq entan tuah piaq macem-macem. Pade maraq di dunie, Bapak Ibu. Ndeq muah melanggar hukum. Nggih, lalong behonda, behelm. Kawih SIM, kawih jauq STNK, pakai masker. Dakaq araq polisi periksa, bae aneh ngene. Sehingga kita sudah lengkap. Lalu coba silaq lamun ndeq lengkap. Ndeq mauq polisi begiget. Bila ke anu nani nyebrang. Nah, niki ruen. Semenuan juaq tu, Bapak Ibu, dah. Nggih, adeq saq ngiring, pelungguh tiang, nggih, lengkap, lengkapi. Lamun ndeq araq entan tuah salaq, ndeq araq entan tuah langgar aturan, ndeq mungkin polisi yaq bau. Ndeq mungkin polisi yaq urus. Terus semenuan juaq malaikat Mungkar Nakir, Bapak Ibu. Lamun ndaraq urus lemaq, ndeq jokang piaq pegawean. Malaikat Mungkar Nakir yaq ngurus-ngurus. Nggih. Sehingga sopoq cerite kan, wah, dia cerita. "Man rabbuka?" Unin ketua. Angkat makan nane me ketua. Engelek kaget balik, kelek sujud rukuk doang jok neneq. Maka miem ketua, neneq, wah. Maka miem ketua tuan, menentang malaikat. Nah, niki. Tahu ibu, lamun solah aja. Oh, ngelawan. Nggih. Tergantung dari amal. Seniki Bapak Ibu. Yo riwayat niki kitab cerita. Maka menane me ketua tie. Elek baru akil balig sampai mati. Sampai mati pokok sujud jok neneq. Maka menane me ketua kena sai neneq pun. Ya Allah, dari sejak saya akil balig saya bersembah, ya, saya bersujud kepada Allah. Bukan menane me ketua Tuhan ke sai neneq. Kalah malaikat. Nah, niki ruen Bapak Ibu, nggih. Nah, jari pelungguh tiang saq istiqomah, saq girang genep sembahyang berjamaah, insyaallah pelungguh tiang yang tetamaq ojok surge, ndeq menyerang tehisab, ndeq menyerang teketuan, walaupun tanpa azab. Insyaallah, weh, paling araq sikse, ndeq teketuan, ndeq tuah urus-urus. Paling meh tame ojok dalem surge. Amin. Allahumma. Kayun milu. Mele. Mele. Kayun. Nggih. Nggih, Ibu. Lamun kayun jaq gawe. Maraq entan saq disuruh, maraq entan saq teperintah, maraq entan saq temanikan siq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi insyaallah gawe nih, Bu. Bau siq terima nih, Bu. Soalnya istiqomah telu. Semakin sembahyang berjamaah di lima. Iya entan ican kemuliaan, kelebihan di side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun dah bau niki jaq Ibu mau napi sih lain, masalah lain di perombok-perombok doang ni. Niki tok kunci. Ya tok tiang agung niki. Saran sembahyang. Insya Allah, mau napi kelili kelalah macam niki. Seti can miskin ndeq, em tebeng azab kubur ndeq. Nggih, em liwat titi siratal mustaqim begigit-gigit ndeq. Nggih, em tame jok surga di sisi Allah Ta'ala dengan solah. Mun napi malik milik tu. Nggih, niki Bapak Ibu, mudah-mudahan araq manfaat leq diri tiang pribadi dan mudah-mudahan araq manfaat leq pelungguh sami. Amin. Allahumma amin. Terima kasih atas perhatian pelungguh sami. Sekali lagi mohon maaf lamun araq saq kurang leq tiang. Nggih, tiang masih jahil, ndeq kuah ilmu, ndeq kuah ngaji, ndeq kuah sekolah. Nggih, bareh tesempurna siq al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.